dokle ćete vi Hrvati više da lažete i da kradete me? A vi malo hoćete da budete Italijani, malo Nemci, malo Amerikanci, sve ćete da budete samo da ne budete Srbi. Maraš, slušaj me! Prvo da krenemo s početka. Bio je jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli, jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel, šta ja znam. Ali nije on bio sam, kurac, razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije, njih ne razumemo ni za kurac.